pasien diposisikan semipolar, lalu berikan info konsen dan jelaskan tujuan. Baiklah Ibu, sebelumnya selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Ina yang bertugas pada pagi hari ini. Nah, ini benar dengan Ibu Najwa. Boleh sebutkan tanggal lahirnya? Baik Ibu, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Oke Ibu. Sebelum melakukan tindakan pakai handscoon, memasang handscoon, letakkan alat yang dibutuhkan untuk melakukan batuk. Ibu permisi. Ibu boleh letakkan tangannya seperti ini, satu, lalu satunya di atas perut. Siap. Baik Ibu, di sini kita akan melakukan batuk efektif. Nah Ibu, nanti boleh ikuti saya Ibu seperti ini. Nanti Ibu boleh menarik nafas sebanyak 3 detik, lalu tahan 2 detik, lalu hembuskan secara mencuci seperti ini Bu. Sebanyak 3 kali, lalu Ibu boleh untuk batuk. Apakah Ibu sudah paham? Baik Ibu. Boleh Ibu menarik nafas. Tahan, hembuskan. Lagi Ibu tarik nafas. Tahan, hembuskan. Tarik nafas. Tahan, hembuskan. Boleh Ibu untuk batuk? Apakah Ibu ingin batuk lagi? Baik, setelah ibunya membuang setelah sekretnya sudah masuk tempat, lalu taruh di bag. Baiklah Ibu, untuk tindakan kita pada pagi hari ini sudah selesai. Apakah Ibu merasa nyaman? Baiklah Ibu, saya akan melepaskan alat ini. Permisi ya Ibu. Apakah posisi Ibu mau dikembalikan seperti tadi atau mau seperti ini saja? Baik Ibu. Nanti jika Ibu butuh sesuatu boleh panggil saya atau boleh Ibu mencet bel di samping dulu ya Ibu. Baiklah Ibu, sampai jumpa. Selamat pagi.